Hais los. Kuv Ciab no yom. Nej Ciab, es nej sawv daws xa qhov nyiaj los rau kuv, kuv txais tau nyob nram kuv chav tes no los, es me Zeb xa tuaj rau kuv los 200, 200, pauv tau, pauv tau 2 lab tawm es wb mus noj es wb los laus wb ua tsis tau noj es wb thov nej noj haus xwb es tsis pom kev me Ciab. Hais rau koj ib leeg, koj tus twg muab los koj hais mus rau lawv tias pog Hlob txais tau qhov nyiaj lawm no. Es zoo txom nyem, wb tsis txawj ua ib txoj hauj lwm, wb tsis pom kev mus nyob ua twg zoo nyob ua twg, wb tsis txawj mus hais noj los hais rau nej sawv daws, ua tsaug rau nej sawv daws mog. Es koj yog tus sau, kuv hais rau koj, kuv tsis paub lawv cov npe ces koj mam hais rau lawv sawv daws, tus twg muab los koj hais rau lawv sawv daws, tsam kuv txais tau kuv hais tsis tshua lawv ces kuv twb tsis paub. Koj hais rau lawv ua lawv tsaug ces kuv txais tau qhov nyiaj kuv coj mus noj no. Koj phauj wb laus laus es wb tau nej tej nyiaj coj mus yuav tshuaj noj xwb os mog. Es saib nej nyob zoo li cas es nyob nyob nej ho hu los rau me ntxhais, ntxhais mam hais qhia wb os. Ces ua tsaug rau nej sawv daws os me Ciab. Thaum koj los koj muab 100 rau kuv, kuv cia mus noj txog tav no, zaum no tshuav tsib xeem os. Kuv twb mus noj tag tshuav tsib xeem, kuv yeej tsis muab rau qhov twg li. Kuv muaj muaj mob es kuv mus yuav dej haus yuav tshuaj noj xwb os. Ces hais li no rau koj xwb es kuv tsis txawj hais, laus laus es nyob noj xwb os mog. Es tam sim no koj phauj tseem nrog tus me ntxhais txais nyiaj ntawd rau wb nyob os. Nws nyob hnub puas nws mam los tsev, nws mus twb tau ib hlis. Ces hais li no rau neb xwb os. Ces ua tsaug rau nej cov ntxhais sawv daws os mog me Ciab. Nyob nyob yog lub teb chaws zoo no ces yog wb tseem nyob no ces nej ho rov qab los xyuas peb os mog. Ces koj mus hais rau cov ntxhais ntawd puav leej ib leeg muab ib qho ua tsaug rau lawv huv os. Es tus tub kuv hais ntawd ces yog yawm txiv Tshij Vwj tus tub hu ua Txos no thaum i na. Kuv hais rau neb kuv lam hais xwb, lawv hu npe laus kuv twb tsis paub os, tus ntawd tus Hmoob Vaj os. Es thaum i hu ua Txos no, ces puav leej yuav nej cov ntxhais huv ib tug, ces kuv tsis paub xyov yog hu lub npe li cas, nyob nyob yog nej tau sib tham no ces nej hais rau tias kuv laus laus, kuv twb laus laus li no lawm, dab dab tuag twb tsis zoo qhia leej twg lawm os mog. Ces nej cov ntxhais nej tau ua ke sib hu xov tooj ces hais rau kuv tus dab laug ntawd. Ces tag li no xwb es kuv hais li no, nyob zoo nej os mog. Kuv tau koj qhov nyiaj los tuav rawv kuv txhais tes no rau koj ntsia os. Kuv tau 300 thiab, 334 dua, 34 los, 34 dua. Hais rau koj paub hais tias koj nyob deb deb es koj pab hlub kuv thiab mog. Kuv txom txom nyem, kuv muab kuv txoj sia dai rau tus ntxhais no xwb na. Nws tsis muaj niam muaj txiv, ntsuag ntsuag no, nej nyob tim nej, nej pab hlub nws thiab mog. Hais li no qhia rau nej tias mus ua tag nrho cov ntxhais sawv daws tsaug os, hais tias kuv txais tau lawv cov nyiaj los tuav rawv ntawm kuv txhais tes rau hauv no rau lawv ntsia no mog. Kuv xav tsis paub tag li, txom nyem npaum li no txoj sia tsis tau kev rau li os ntxhais. Yog nej hlub kuv ces nej nyob tim ko, nej ho nug moo thiab mog. Niaj hnub no kuv niag laus laus lawm, niaj hnub mob tuaj tsev, Kuv tsuas paub hnub no xwb, kuv tsis paub tag kis xyov kuv yuav kuv zoo kuv li cas. Hais li no qhia nej xwb mog. Hais, nej puas nyob zoo os? Es kuv hais li tuaj rau Ciab, Ciab los nug nrhiav nrhiav tau koj lawm es hnub ib twb muab tau ib qho nyiaj los kuv tsis paub ces kuv twb tsis hais neb los li os. Koj yuav dab tub txhab tug ntxhais no puas yog? Ces kuv twb tsis paub, kuv paub tias dab tub txhab tug ntxhais no koj yuav no. Thaum peb nyob ua ke, kuv nco nco neb yog. Kuv nco neb, ces niam thiab txiv lawv nyob li cas, yog lawv ncaim koj tas los, nyob nyob es koj hais los rau kuv, nej muab txais ib qho nyiaj rau kuv, coj muab los los twb cov viv ncaus kuv los kuv twb tsis paub ces kuv tsis tuav npe li. Yog muab twb, neb muab 100 los kuv twb tsis paub ces kuv cia lam hais rau sawv daws xwb. Muab no Ciab xa los, los txog kuv tus ntxhais, tus ntxhais muab tau los rau kuv lawm es kuv twb hais ob peb los rau hauv lawm los kuv tsis paub ces tsis yog hais rau neb, hais rau sawv daws xwb. Thov txim na, lwm zaus peb ho hais dua. Wb nco niam thiab txiv, thiab nco Cai Suab, thiab niam Cai Suab nyob qhov twg los es nyob es koj hais rau Cai Suab mog. Thaum peb nyob ua ke kuv nco neb los es kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov dab laug twb ncaim kuv tag os, es tshuav kuv ib leeg xwb na. Kuv laus laus kuv dab tuag es koj pom ntshe koj tsis paub lawm. Ces nyob es peb mam hais dua lwm zaus lus. Laus laus lawm, xyov puas yog thov neb noj pes tsawg zaus los puas yog yuav nyob ntev nyob luv, nyob seb teb chaws zoo es puas los xyuas peb os mog. Ces kuv hais li no rau koj xwb es kuv txais tau neb qhov nyiaj los mog, thov txim hnub ib kuv tsis paub, kuv hais tsis tau neb rau hauv, kuv twb hais tag sawv daws rau hauv cov ntxhais huv os. Ces kuv ua tsaug rau cov ntxhais nej sawv daws huv os mog. Ces lwm zaus peb ho mam tham dua es xa peb lo li no rau koj xwb os mog.